A veces la ansiedad te hace sentir que todo se derrumba, aunque afuera nadie lo note. Te llena la mente de ruido, de miedo, de preguntas sin respuesta. Te hace correr, aunque no sepas de qué estás huyendo. Pero respira. No todo pensamiento es verdad. No toda noche dura para siempre. A veces solo estás cansado, herido, o intentando cargar demasiado solo. Y aunque hoy sientas que no puedes más, sigues aquí. Y eso también significa fuerza.